ke ka boikokobetso bo boholo le bohlang ke emang ka pela lona ka mona ka mora nako e telele ke tloile lapeng lena la ha ke ne ke tloha ha ka mona ke ne ke tshwarwa ke mabotho a hlometseng e leng sesole le seponesa le mautlwe me taba eno no ho se monate ya motho o tswa mona o kgannwa o jaellwa jwalo ka ditho empa he ka mora nako e telele ke rata hore ke le lebohe lona setjhaba sa Qwadi mona ha le ile la boloka bana ba ka ba se ba hlaelwa ke letho bosiung ba di mal hlono lo fatshe e kgolo taba e ke la ka tsa hore ke mpe ke ise hlomphe e kgolo committee e kgolo ya lekgotla lena la BCM me ke ise hlompho go bohle ba lokelwang ke hlonepho ka ntle le ho e lokodisa ke la ka tsa hore nakong ena e ntle ke lebohe setjhaba sa Basotho ka moka ka tshehetso eo ba bileng le yona nakong eo ntseng ke kwalletswe Shankane mane sebaka se neng ke kwalletswe go sona e ne se monate hobane ha ke tsoa ne ke bona maru fela ke le mabota fela ke sa bone batho ke qala ho bona batho ka mora dikgwedi tse tsheletseng jwale ha e sale ke kwalletswe ka moo empa he ke lebohile tshehetso ya mabisi le tla elellwa hore ka matsatsi ohle ao ke bileng mono Shankane ha ke a phela ka dijo tsa Shankane ha ke di tsebe ne ke sa di je bana ba ka le mabisi le bohle malatana ba ne ba hlokometse ka dijo tsa hoseng le tsa motshehare le tsa mantsibuya me taba eo e le ya hlokomela haholo ke rata hore ke le lebohe bohle le lona setjhaba media kapa baphatlalatsi media ke ntho e powerful ka tsela e makatsang hobane e tseba ho expose dintho tse patuweng mme e le ya hlahisa dintho tse ngata tse neng di le bohloko tse nhlaelang mme taba yona eno ka bo yona ba yona ke yona taba e ileng ya etsa hore ke qetelle dintho tse ding batho le di tseba hore na ho ntse etsahalang ka nna ha o etsahale ke rata ho le leboha ka tshehetso eo le neng le na le yona ya motshehare le mantsibuya ho ya mpona mono sebaka sa Shankane ha se sebaka se monate ke hona motla bona hore na batho ba o ratang ke bomang me motho ya ka kgonang ho yetela o le sebakeng seo se hlorileng sa batho ba pelo di bohloko ha ka lo bana batho ba ka mono ba le betsi tate pelo tsa le bohloko di entswetswe jwale ho ya bona batho ba jwalo le ho ba etela ke ka lebaka lena modimo a e badileng a e balletseng moputso hore ke ne be ke tshwe ke ne ke le toronkong o ile wa ya wa mpo taba eo e balletswe tlhonolofatso hobane modimo o tseba bohloko ba o phela sebakeng se kempe ke le buwe hape le di radio station tse sale di ntse di hasa taba tsena tsa ka boitelo bo tshabeyang modimo a le hlonolofatsa le tla elellwa hore ho ke ne ke mamele di radio tse ding ka nete ba mpetsa ka masho ebile ba mnyetseletsa lo nyetse jwale wa kwa o kwalletswa o tsebe o ntse tswa motho o le shano fela o tsena ha ona mo ka ba moshano tsa ke jwale o tla utlwisisa hore ha se bophelo bo monate bophelo ba o phela dihora tse nyane o biletswe tjena fela o bone mahodimo ka mora nako e itseng o kwallwa ka botiri kgale ampe ka nako ena kgale ampe ke kwalletswe ke tla tswa ka bo 7 kwa ya letsatsi le hlahlamang jwale ha se bophelo bo monate ho ha ke rata hore ke le buehle ba hlomphehi ke na le diagente tsa ka mona ke na le diagente team ya diagente ke kopa hore ba ke ba emele ke le ba bone ke ba ba tswa rata bontaki bana
ga ntshibua le senyeo Yo sebeditse ntate. ke advocate Sehapi ka nnete ba nna bana ba modimo ba sebedisitse mo le team e nngwe yesiyo hona le ba ileng ba ntse ba sebetsa le nna ba ntseng ba ntsheditse hape ke advocate Thembo Lesupi, advocate Thwahlaka, advocate Skonyela le advocate Potsa. Me ke batho bao ke bankang ba bile le seabo se seholo empa ntwa ena hore e lwane tjena be ke tswe e ne se hlana kwa ke bana ba babedi bana ke kopa le ba tsotele ke tlaelelwa hore simena ya diagente tsena tse ke di buile ke batho ba matla ka nnete ba nsebeleditseng ka boitelo bo soka bo bonwa mme ba neng ba ya ka mono hantle agente ke motho o tla fumana hore ka nako e khutshwane fela ona le dinyewe tsa tshwantseng hore a di etse jwale ka nako e mo fumana o lo mama ntho e ka etsang hora fela a ilong consulta kapa a ilong bona bila sukudisa lo sukudisa meta ba ena ke nka ba sebedisitswe ke modimo ka tsela e hlolla modimo a thono ba tsetle bontate ya le bowa jwale ha ke qetella ba hlomphehi ba ke lakatsa hore tle ke mpe ke re le tla hopola hore ke ha ke a phela hantle le nke be ka ba teng tabeng tsa ho dula ke bua di radiong kapa kae hantle ke tlo phomola ke ngaki le di doctor tsa ka ne di dula di mpona ne ke na lo tsietsana le hara bosibu empa he ha di letsetswa e be tronko ya bulwa ba lo nkhenela mme jwale ne ke sa hlokomelo ke tsa mmuso ne ke hlokomelwa ke se private jwale ka lebaka lena he ba hlomphehi ke lakatsa hore le se ke bela makala ha le bona le samponi ke tsa msebetsi e mona ya mehla ke lakatsa hore nke ke tlo ikoka nke ke phomofomole mme tla ha ke utlwa hore he ke hantle bona jwale ke tla bona hore ke tla lwana Hallelujah. jwale ke batla ho le tiisetsa hore ha e le morero wa go khutla hana mmuso o rata kapa o sa rate e tla hape ke batla ho le bolella hore hona le batho ba ntseng ba ikgamisa gore ba ikopanya ba re le bona ba o latana ha ke marena ho ya ka kahlolo ya matjhaba a kopane marena ana tokelo le ya ile kana ditabeng tsa ho latana ha hobane ke qeto tsa dipolotiki mme mpa entse le ho senya nako ha hona motho e mong ya tla facilitate taba eo United Nation e mo tsebang ntle le nna ho kutla hana hae ha ho a itshetleha ho mmuso o rata kapa o sa rate na ha e tla ha ke kope mohau ho ntate Matekane hore ke antumelle hore re late na re latang tsa sa ha ke qetela ke hore hantle ntho ena e mmuso o nngwe e etsa e ne le tiko ya ho nyupisa morero wo ba o tsibileng ba tseba ha ba fihla UN ba jwetswa ke mmuso wa South Africa hore ho so bile o theulwe di-technical team tse ke leng karolo ya tsona tsa mebuso tsa dinaha tse kgethilweng ho kgutlisa naha eno ke ka lebaka lena ba la ba fumana ntho e kgolo ho nkokobetsa e le ho nkwala ntse re utlwanang he empa ke rata ho leboha ka boikokobetso setjhaba sa Basotho ka moka ka marena a sona ka baetapele ba sona ka baruti ba sona ka le isitana le ka matloana a bophatlalatsi le setjhaba ka moka ke ba mametse ha ba ntse ba nyemela di-radio mona isitana le ho empa fela tjhe difonong ha ke tsebo bana ha e sa le ke qetela ho sebedisa fono ka ditho tsa you
tsa July o ona ke santsang ke tlo sheba ona hana fono le re sebetsa go ba jwale wa utlwa e sale ke le ka mafifi batho ka kannete ke a le leboha hle batho ba Modimo a khotso a le hlonolofatse ke rata ho le leboha Malatanaha ke lebohe le di-party tsena tse ding tse ileng tsa supporta Malatanaha le baetapele ba di-party hle batho ba Modimo ho bile le baetapele bana moetapele enwa wa BNP mohlomphehi Matshisetsa Mfome mohlomphehi Mathibedi Mokgothu mohlomphehi Nkaku Kabi mohlomphehi Mojapela isitjana le bo mohlomphehi Rakwa le ba bang ka nnete empa he bao ke bua ka bona o bane le batho ba la ba bonahala ba sa tshabe go bua ka ditaba tsena lo ema le nna pontsheng mo ba neng ba ka nna ba kwalo empa he re a leboa mme ke rata hore le tsebe hore ha se nna fela a tshotsholong yena ke na le batho mona bao e leng hore ke ditho tsa komiti yena ya rona e kgolo mme le bona ba ntse ba le paleo ka tsela enono mme le bona ba batla ba etsa tsena e le nna ba nyentseng yona lebaka le leholo ka nthwena ke ya dipolotiki ba la ba ithuta hore batho bao ke batho ba matla ba ntsheditseng ka matla a tshabehang mme ba ne ba leka ho nonyetsa hore ba ne ba phala dise batho bao e leng baruti bo sa tsebeng ba so sebetse le mmuso bo sa ba tsebeng hore na ao le baruti ba ne ba tsebella ntho tsa ho dia mmuso kae ba e le batho ba dikereke le kgwebo ba sa maneng ho ha le taba tsa mmuso jwale ba nka ka ba se ba etseletsa le mme mong a sebetsang makitcheneng hore le yena o dia mmuso o dia ntsa etsa washe ka utlwa e se le ntho mmakatsang bona bo haesa jwale ba hlomphehi ka nnete ke seo naha ya rona e leng sona mmuso ona wa rona o na le matshwao a bohatelli mme o hlahisa matshwao ana dinakong tse ntho tseo di tswileng fashioneng tseo seng di keke tsa ema lefatshe mme bohle ba di etsang ba fefuwang ka pelenyana Modimo a le hlonolofatse a mpolokele lona ke a leboha